Jackie, siéntate. Espérate. Mire que ayer, amor, había una gran iguana allá arriba, ¿no? Pero de la verde. Iguana. En la punta del palo. Ah. Toby, Ya no, amor. ¿qué tenés, Toby? Bueno, señores, estamos sin energía eléctrica. Estamos sin energía eléctrica, pues tocó la fogata. Toby, ¿qué tiene mi perro? ¿Qué tiene mi perro? Te para una voz. Yo sola No era bueno chapear porque allá debe haber gran montón de culebras. Sí. Yo le digo pues que ayer casi me pica una. Porque sí, ayer que andábamos arrancando los carros, en lo que iba yo para allá, no me había fijado que la culebra venía para acá, pero cuando miró que yo iba para allá, se dio la vuelta y yo solo en medio le alcancé a ver cola Toby, y agarró para allá. Toby, Y me dio miedo tirarle al machete. ¿qué tiene mi perro? No, entonces yo digo que ella ve Gordito. Un montón de hojas y ya se acabó toda la fogata. ¿Anda, chama? Pásenme el teléfono. Pásenme el teléfono, papá lo tiene. Déjeme. En serio, no te creo, chivina. Porque ya ven muñequita. Déjame agarrar un poquitito. Tírale más encima, hija. Marita. Tírale más. Es que amor, falta chiquitas para allá y por allá. ¿Para dónde?